ai Bhanuni oh Maloti gi machine na noma ekhoi da lakpi khidai ne Sumana ise kaubani da ichini naw thokna de da kashu kai de ado wafam amda khangjaning duna thisarak bani yaye hangbiyo karino Maloti bu silui hakiba Rakesh ki yum sibu haima chende ko Rakesh na ne Maloti chende mana ne yam pamjaba aduda aingonda phone number piyo na haiba aina phone piru re phone hanjin torokpa aduda Maloti na phone do thogai gre Maloti phone pai gidre mi Maloti di maga wasak rakhiba nupa ma ada lairik tamaga lai hai hairiba misa ado mana madaga waroi pot puduna laiba aduda mane ganga na sauning dana ne aduda mane ganga na luhongba thogai na ba silu haiba aduda ida ingonda lupa yamna pini haiba aina silu ba luhongba du su kai gre hojikti aisu moiduda laitreda kainu taisibo mingonda bu khothai bo Maloti cheli bada maga nuksina zaba mana matam kuina dagi ngai zaba no padu dani khangabra yengo maga sine Maloti gi bokul ai lan kre aingon photo ming sol pikiba mayam punang po chakchara matang usu ko duna tawbimal ulo haina aigi man toina kedungai sangbi gani ikai ba biba mulak piri pro lan kan mira male photo gi wanto nangna pikibani photo haibadi lengdaba hongdaba haibani natrane haukraba wadubu haukidrida yengbiyo ngasisu aigi visual hongdri visual sidanade machine kubliba aigi thamoisu photo gum lengdana hongdana leri longlero heavy bata chare hayedida soidin hongbiyo sardi nangsu waismak aingonda haibiningbra thamoi sing nai jari soidana luhongbiyo imagi damak tangai padabane nasana bu yarabo ha karibo aikoi ni luhongba ha Don kainu ne imphal sidabu imphal la hangjilai sibu hey na ngobira hai sila kainu ne nangbu bema mi wonda bo dum haina haiba hauna bro ngasai lambi thingba singna irang ma thokibado phatraba mioi kharana aibu phaduna porokpa thagine miya maraktuda ai litha hobane mayamdi loina hanakre ai di lambi mangkhre phataba mising haidu nangna khangbu yawbro ai di khangjade mashi marul mari me chum tum dine masha masak khangdaba midi aigi sida thamba yade si khangbra chalo chalo sila hai bema ngai kho sila ahinga se yam thienge nupi machani ne se ima ga tuminara su yai ahing simadi leijara sunu kaidauge ima ai chi police ni ima kamaina mabu yuma sida thamdoino adumaina de khanganu da nangsu anganga se yam nungsin hebema mi phataba mi oiroine hayengan ta mai hanjagini akhoi ma chibu kaino ne tuktha sanaraga huran biuramadi hai adumaina khanganu hebema